Come, Peter Obi, you sef, you don dey talk anyhow. You sef, you don dey over dey talk. You sef na one of the problem of our country, Nigeria. Which one be all this steady negative, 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 negative remark about the move of federal government? Let me tell you something, Peter Obi. If you think say na to dey talk anyhow or to dey see negativity in everything wey President Tinubu dey try to do go help you in 2027, you don fail. You know why? Because many Nigerians no go even survive reach that time. You be big man, you get businesses, your children no even dey Nigeria. You no know wetin the average Nigerian dey go through. No be only people wey dey Nigeria dey suffer this matter. Many people dey abroad, many people dey wey dey suffer. Many people dey wey japa, wey be student, wey no fit continue as we speak. They are struggling. So if you have any solution wey you feel say go lead to this naira crisis, this one wey be say our currency dey drop every day, we use Almighty God take beg you. Proffer solution. Opposition is not all about criticism, all about every move wey the government make. If clamping down on street operators go revive our naira, make federal government make dem go ahead. As we speak, I know that the government of Tinubu sef don confuse. I know that that man is trying everything possible to revive the economy. The man is not even happy that things are not working well under his administration. There is no president wey go dey happy say his people are suffering, that pounds is over 2,000, dollar is almost, pounds is over 2,000, dollar is almost 1,900. Peter Obi, everything is not all about criticism, criticism, negativity. You sef suggest, go to Aso Rock, go and sit down with the president. Shebi you say you love us. Shebi you say you love Nigerians, and why you wan rule us? Oga, you must not be president. Eh? You must not be president to proffer solution. You must not be president to suggest ways wey go take come out of this economic hardship. No be everything for life, no be negative, negative, negative. We supported you, we voted for you. Dem rig your election. Instead of you to come and protest, make Nigerians fall out, make INEC, make dem give you your mandate, you go dey call press conference, dey cry. You sef na weakling. You sef na one of the problem of our country. If you get anything wey you know, if you get your plans wey you be feel say you go do as president, wey go help our country Nigeria, oga, go Aso Rock, go and sit down with President Tinubu and help us, help the country. I hear say today, shebi dem say Indomie na, the Hungry Man Indomie na 1,200. The small one na 400. Nigerians are suffering. The masses are suffering. Oga, stop all this yeye talk. Go and help. Na Oshobe now. Both the ruling party and the opposition party, everybody needs to put heads together to rescue our country. People wey dey do well for abroad, dem dey happy. Any money dem send go Nigeria na big money for Nigeria. No matter the hardship, no dey affect them. But our people back home are dying and are suffering. Go to hospitals. People no dey fit access quality healthcare services. My friend Peter Obi, I dey tell you now, Obi dey for like mona insult me. Obi, go to Aso Rock, help this country. If you get any idea wey go help us, help us. Stop all this negative talk.